Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. Baklava hamuru nasıl yapılır, nasıl açılır, içerisine neler konur, bütün püf noktalarını öğrenmeniz adına videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum. Ve şu şekilde fırındaki halini gösterip lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Baklavamızın öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. 4,5 su bardağı toz şekerimi tencereme aldım. Üzerine 5 su bardağı suyumu ilave ettim. Birinci dilim limonu önce sıktım, sonra kabuğuyla beraber içerisine ekledim. Karıştırdım, orta göz ocakta kaynamaya bırakıyorum. 20 dakika kaynatmış olduğum şerbetimin kıvamı bu şekilde. Şerbetimizin kıvamını güzel olup olmadığını anlamak için şerbetimizden bu şekilde kaşıkla alıyoruz. Damlalar damlatıyoruz. Son damlaları ağırlaştığı zaman şerbetimiz olmuş demektir. Evet, şerbetimin altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şerbetim soğarken ben de tatlımın hamuruna geçiyorum. Tatlımın hamuru için yoğurma kabına 1 çay bardağı su ve sütümü alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben bu tarifim için 1 adet yumurta kullandım. Yumurtamı da ilave ettikten sonra 1 yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Üzüm sirkesi, elma sirkesi fark etmez. Yarım çay kaşığı tuzumu ve 1 çay kaşığı kabartma tozumu da ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda 5,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Unumun markası BİM'de satılan efsane un arkadaşlar, soranlar için. Evet, kalan unumu da ilave edip güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde her zaman söylediğim gibi hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Hamurumuzun içerisine konulan malzeme kadar da yoğrulması gerçekten çok önemli. O yüzden hamurumuzu oldu bittiye getirmeyelim. Çok güzel bir şekilde yoğuralım. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma aldım ve şöyle bir 3-4 dakika daha yoğurmaya devam ettim. Yoğurmuş olduğum hamurumu hiç dinlendirme yapmadan göz kararı parçalar haline getiriyorum. Ve toplamda 12 adet beze oluşturuyorum. Bu hamurumuzdan toplamda 12 adet beze çıktı arkadaşlar. 600 gramlık baklava tepsisiyle 2 tepsi baklava elde ettim. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla baklavalar elde edebilirsiniz. Evet, yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan çok hafif bir şekilde nişastadan yardım alarak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açmış olduğum hamurlarımı bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım için aynı işlemi uyguluyorum. Gerçekten tadıyla, dokusuyla, kıvamıyla muhteşem bir lezzet oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı açtım, hazırladım. Bu şekilde buzdolabı poşetinden yardım alarak hamurlarımın ara katlarına buzdolabı poşeti sererek böyle bir tepsime yerleştiriyorum. Mutlaka aralarına buzdolabı poşeti serelim arkadaşlar, yoksa birbirine yapışır hamurlar. Bütün hamurlarımı aynı şekilde aralarına buzdolabı poşeti sererek güzelce tepsime yerleştiriyorum. Yerleştirmiş olduğum hamurlarımı 1 saat dinlendirdim arkadaşlar. Vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Baklava hamurları ne kadar çok dinlenirse gerçekten o kadar güzel bir şekilde açılıyor. Benim vaktim olmadığı için, çekimimi tamamlamam gerektiği için
Bir saat anca dinlendirebildim. Siz daha fazla dinlendirirseniz daha güzel olur. Evet, dinlendirmiş olduğum hamurumdan 2 tane alıyorum. Ben baklavalarımı açmak için buğday nişastası kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bezelerim arasına bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. İlk başta bu şekilde cömert bir şekilde kullanıyorum. Sonrasında tekrardan nişasta ilavesi yapmayacağım. Hamurumu şöyle bir ters düz ettim. Altındaki hamur biraz küçük oluyor arkadaşlar. Üzerindeki daha çabuk açıldığı için. Hamurumuzu açarken çok fazla bastırmayalım. Nazik bir şekilde açmaya gayret edelim. İlk başlarda çok fazla bastırdığımız zaman hamurumuz büzüşür arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde açılmaz. O yüzden özellikle kenar kısımlarına gelecek şekilde hafif hareketlerle bastırarak açmaya özen gösterelim. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada hamurlarımı açmaya devam ediyorum. Tam da bu esnada oklavamı değiştirdim. Görüyorsunuz, gerçekten çok basit bir şekilde açılan yağ gibi bir hamur oldu. Ben ikişer ikişer açmayı tercih ettim. Hamur açmasını çok seven biri olduğum için. Siz teker teker de aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli bir hamur olmuş. Açmalara doyamadım açıkçası. Evet, şu şekilde açmış olduğum yufkamı gösteriyorum. Gerçekten tül gibi harika oldu arkadaşlar. Evet, yufkamın birini kenara aldım. Diğer yufkamı tezgahıma serdim. Ortasından 4 eşit parçaya ayırdım. Yufkalarımın kenarlarına bu şekilde iri çekilmiş cevizimden şeritler halinde döküyorum. Ben cevizle yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz fındıkla, fıstıkla, hatta Hindistan ceviziyle de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yufkalarımın kenarlarına göz kararı iri çekilmiş cevizimi yerleştiriyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi yufkamın bir ucunu cevizlerin üzerine kapatıyorum. Diğer kalan kısmını elimle büzüştürüp gül formu verip bir kenara alıyorum. Bütün yufkalarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Ben bu şekilde şekillendirdim baklavamı. Siz bu hamurdan dilediğiniz baklavayı yapabilirsiniz. Gerçekten tam ölçülü ve yıllardır yapmış olduğum garantili bir tarif. Gönül rahatlığıyla bu hamurdan dilediğiniz baklavaları yapıp tüketebilirsiniz. Başta da söylemiş olduğum gibi 600 gramlık tepsilerde 2 tepsi baklava elde ettim arkadaşlar. Baklavamın tekini pişirdikten sonra buzluğumda muhafaza ettim. Sonrasında çıkarıp 1 saat oda sıcaklığında beklettim. Ilık şerbetimle buluşturdum. Taze yapılmış gibi o şekilde tükettik. Gerçekten bu baklavayı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp şerbetle buluşturup o şekilde de tüketebilirsiniz. Evet, bütün baklavalarımı yaptım, hazırladım. Üzeri için 250 gram eritmiş olduğum tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Çok kaynar olmayacak şekilde ılık yağımla tatlılarımı buluşturuyorum. Sonrasında tatlılarımın her tarafının nar gibi kızarması için
Tavanın dibinde kalan yağdan bu şekilde fırçayla tatlılarımın her tarafına güzelce sürüyorum. Hazırlamış olduğum tatlılarımı 180 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Ben tatlılarımı 180 derecelik fırında 25 dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. İlk sıcaklığı çıkmış olan tatlılarımla soğuk şerbetimi buluşturuyorum ve 1 saat dinlenmeye alıyorum. Ben çekimimi tamamlamam gerektiği için çok fazla bekletemedim açıkçası. Siz 1-2 saat dinlendirirseniz gerçekten daha güzel sonuçlar alırsınız. Ve dinlenmiş olan tatlılarımı bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Sizlerle son halini paylaşmak istiyorum. Ben tatlılarımın üstünü toz Antep fıstığıyla süsledim. Siz dilerseniz sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Servis tabağıma almış olduğum tatlılarımın şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz tatlılarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.